apni khan ashish ase. Kile mane, apni khan pra Isor bisari tu. Na? Aji ami khan yate atu sob manu, "Hey, moi toh perfect ase," koina kon bi nathakibo de. Hoile bi moi bi komjori ase, moi bi atma te napuncha ase, etu karne Elim te jai kena moi bi prarthana kuribo. Ami laga paribar bi atma te komjori ase, etu karne ami khan bi prarthana kuribole jabo koina atma te komjori ase koina buji kena aha khan ase. Aru Isor koise, utu manu khan Jisor, etu sorgo laga raju laga tate jabo paribo koise. Hallelujah. Kingdom tu taikhan nimite ase koise. Praise the Lord. Hallelujah. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Na? Aji ami khan mourn kuri ase de yate kena na. Ami khan atma te komjori thaka karne Isor ke ahi kena ami khan kandi kena ami khan prarthana kuri ase, mon bikhai ase. Suku pani bilai ase, mourn kuri ase, etia ami khan yate bohi kena, "Isor, ami ke maaf kuri dibi," koina ami khan mon bikhai kena etu kuri ase. Utu khan Isor para comfort kuri dibo koise. Hallelujah. Praise the Lord. Aru moi laga sobse, moi laga favorite ase, verse 5. "Blessed are the meek, for they will inherit the earth." Hallelujah. Etu meek koa toh ki ase jane? Kunba Isor laga kam kuribole mon jai. Hallelujah. Na? Arunachal jabi. Aru alag jaga, remote jaga te bi jabi, koile bi acha koi kena ja khan toh ase de. Hallelujah. Isor kam nimite alchi nokuri kena, Isor laga icha te kuribole para manu. Isor laga kam toh hoile toh ekdam mon di kena nijor laga ghor laga kam sob chari kena Isor laga kam te birabole mon ja manu khan para na etu dunia toh inherit kuribo koise. Hallelujah. Prithibi toh tai khan laga ase koise. Aru moi toh biswas kore, apni khan biswas kore na nokore? Isor kam kuri ase, ai, thakibole jaga nai. Isor kam kuri ase, khabole nai, pindibole nai. Ai, usa te kuribi na. Khabole bi pabo, pindibole bi pabo, thakibole bi pabo. Hallelujah. Kile mane Isor para koise toh, kun manu tai laga icha te thake, kun manu tai laga icha te kuribole mon jai na, etu khan manu khan para etu dunia toh inherit kuribo koise. Hallelujah. Ketia bi mon chutu nokore de. Mon chutu nokore. Ami khan Isor manu bishi, Isor kam kura manu bishi bhabana kore toh. Ai, ami khan toh kinika khabo, kinika thakibo, enika ami khan bhabana kore de. Hoile bi Isor koise, tai laga icha te thaka manu khan toh, tai laga kam kuribole mon ja manu khan toh, etu dunia toh inherit kuribo koise. Hallelujah. Aji apni etu practice kuri sabi de. Usabi dunia te apni eku komjori nohobo. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Hallelujah. Aji ami khan sabi, atma te thirst, hunger, ami khan yate aha khan ase de. Isor koi ase, kun manu hunger, thirst, Isor nimite ahe, tai khan ke fill kuri dibo koi ase. Hallelujah. Praise the Lord. Fill kuri dibo. Atma te ami khan hunger kuribole la time ase. Atma te kun manu hunger kore, thirst kore, etu khan ke Isor para fill kuri dibo koi ase. Kun mercy thake, etu khan Isor para tai khan ke mercy dikhabo koise. Blessed are the pure in heart, for they will see God. Hallelujah. Kun mon sapha thake, kun mon tu pure thake, utu khan para Isor ke dikhibo paribo koi ase. Mon. Ha? Mon. Mon sapha hobo lage de. Mon tu bishi important ase de. Mon sapha thakibo lage, ami khan life te. Muk para bhal bhal kotha hoile mon letera thakile na, Isor tu khushi napai. Aru Isor ke dikhibole naparibo. Ami khan sob aji yate jama kura toh ki karne jama kurise? Isor ke log kuribole karne. Isor laga chehra sabole nimite. Last ami khan laga maksad ki ase? Heaven. Isor ke log kuribole na. Ami khan Christian manu, denomination alag alag thakile bi, Revival hobi, Catholic hobi, Baptist hobi, Pentecost hobi, ki denomination thakile bi, church bi alag alag thakile bi, naam alag alag mati kena thakile bi, ami khan laga maksad ekta ase, Isor ke dikhibole karne. Hallelujah. Ami khan laga goal ki ase? Sorgot jabole, Isor ke dikhibole. Etu ase de. Etu karne yate Isor para koise, kun manu mon tu sapha ase, kun manu mon tu pure ase, utu khan para Isor laga chehra dikhibo paribo koise. Hallelujah. Praise the Lord. Kiman khushi din hobo etu tu. Kiman khushi pabo Isor ke log kura. Etu bhabana ami khan kuribi de. Blessed are the peacemaker, for they will be called children of God. Hallelujah. Praise the Lord. Kun manu peacemaker thake, utu khan ke Ishwar laga bacha ase. Manu khan larai kuri thakile, "Ai, sai kena ena nokuribi na. Etu tu Ishwar cha nohoi to. Na? Kile larai kure? Etu thik nai de," koina samjhuta kuri dia manu khan. Na? Manu khan muk lagi thaka time te, jhagara kuri thaka time te, jai kena samjhuta kura khan to, etu khan ke Ishwar laga bacha ase kobo. Hallelujah. Hoile bi ami khan to church para chutia loi maribi. Ekbar to maribo lage na. Ami khan ene koi nai. Hoi na nohoi? Ekbar to marile bhal ase. Aru tu laga family jhagara kuri ase, enika ase. "Eh, tela maiki bi muk bishi. Ekbar muk di marile bhal ase." Na? Hai na nai? Neighbors khan jhagara kurile bi. Enika ami khan koi no. Hoile bi Bible di koi ase, ami khan etu khan ke samjhuta kuri dibo lage koise. Peacemaker banai dibo lage koise. Hai na nohoi? Enika ase. Hoile etu khan ke Ishwar laga bacha ase kobo koise. Hallelujah. Praise the Lord. Hoile bi ami khan thik ase. Marile bhal thakise. Etu maiki toh poila para sai thakise. Etu chokra toh poila para sai thakise. Thik para marile. Na, nijor maribole napara para, dusra para mara time te. Ami khan enika feel kore toh. Hoile bi Ishwar para toh enika koa nai de. Kun peacemaker ase? Tai khan ke toh, ki koise? He will be called children of God. Hallelujah. Iman bhal ase. Ishwar laga bacha ase koina matibo, enika koise de. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for there is a kingdom of heaven. Hallelujah. Ishwar nimite kun manu aji persecute kuri ase? Aji Ishwar kam kura time te manu para hinsa bi kuri.